Mo ako ng color Na. color yellow. Da? Yellow. Saan ang color yellow? Yellow. Hello? Opo. Where? Wow! Very good. Bigyan mo ako ng color green. Wait. Yes! Hindi. Gan. Ay, sa my hair mo. Saan? Kolam. Bakit? Sabi ko sa'yo, green. Hanap ka ng green. Da? Green. Hala. Ito. Green. Green. What about orange? Ito. Orange. Ito. Tapos na tayo sa green. Orange. What about blue? Blue? Yes. Blue? Blue. Blue. Green yan. Blue ba? Blue. Pink. Wait. Dami pink. Da? Daming pink. Asan ang pink? Da. Saan? Yan. Yung isa ng color. White. Blue. Saan yung color? White. Ha? White. White? White. White. Blue yan. White. Blue din yan. Saan? White. Ito. Wow! White. Yan. Saan yung color? Purple. May purple ka ba dyan? Melon. Meron po. Melon. Saan? May gawa ko. Purple. Hihi. Wala. Da! Blue yan, anak eh. Saan? Wala siguro. Bye-bye. Thank you. House. Ano yan? Toy.